Ayer muchas organizaciones de la sociedad civil calificaron como sospechoso el hecho de que el ministro de Obras Públicas todavía figure en la nómina de ese ministerio y que además haya habido un incremento considerable de la nómina y de los empleados de servicio para ese ministerio, sin que se justifique ningún tipo de variabilidad en la carga pública sostenida en una necesidad inminente de las actividades propias de un ministerio de este tipo. La coyuntura es bastante difícil, hay una realidad frente a la cual el Estado no reacciona porque todos sabemos que ahí hay un factor político influyendo. Vamos a ver cómo nos cuenta Rocío Quirós qué ha ocurrido en lo que respecta a la reacción por estas informaciones. La permanencia de Gonzalo Castillo en la nómina del Ministerio de Obras Públicas tras su renuncia, que se hizo efectiva el pasado 5 de agosto, ha levantado una ola de cuestionamientos en la sociedad. Aunque la Ley de Función Pública estipula en su artículo 95 las razones de su permanencia en el cargo, para el vocero del movimiento Bien Común se trata de una cuestión de ética. Todo esto es el desorden que tiene el danilismo con los recursos públicos, porque para imponer a un funcionario sin ningún tipo de vínculo ni compromiso social. Castillo, quien fue electo mediante encuestas como el abanderado de la corriente del danilismo, figura en la nómina de la institución con un sueldo de 300.000 pesos mensuales, aun cuando él mismo aseguró que no ha vuelto a acudir al ministerio. La ley contempla que hasta un ministro renunciante, hasta que no se le acepte su renuncia por escrito o se nombre un sustituto, sigue siendo el ministro actuante durante 60 días. Nosotros dispusimos nuestra carta de renuncia irrevocable. No tomamos licencia siquiera. Pero es que las instituciones no son de manera individual. El ministerio está funcionando normalmente. Todo eso forma parte de una burla, porque es incluso una violación a la Constitución y a lo que establece la ley de partido político. El exministro de Obras Públicas debe devolver los salarios devengados luego de la fecha de su renuncia, porque no le pertenecen y son recursos del pueblo dominicano. El precandidato vanilista dijo además que desconoce las razones del incremento en 7.5 millones de pesos registrada en la nómina de la institución durante el último mes. Tienen que recordar que hubo un aumento del salario mínimo y se aplicó en el mes de agosto o en el mes de julio. Busquen por ahí y van a encontrar la verdad. Esto amerita una inspección del Ministerio de Administración Pública y de la Cámara de Cuentas. Durante el último mes, la entidad también ha sido cuestionada por grupos de la sociedad civil, debido a que convocó a una licitación pública para la compra por más de 13.5 millones de pesos de miles de mochilas para ser distribuidas a inicios del año escolar. El periodo para presentar ofertas para la licitación venció el pasado 6 de septiembre, sin que el ministerio haya informado de forma pública cuándo anunciará al ganador. El ministerio no ha respondido a Noticias SIN ni sobre el salario de Castillo ni sobre la licitación de las mochilas. Hasta el momento, el Poder Ejecutivo no se ha pronunciado sobre la posibilidad de nombrar un nuevo ministro que sustituya a Gonzalo Castillo en Obras Públicas. Rocío Quirós, Noticias SIN. Bueno, el ministerio no le va a responder a nadie porque aparentemente en el ministerio están en campaña. Yo estoy yendo al Ministerio de Obras Públicas desde el lunes, clamando por una información que solicitó el informe con Alicia Ortega, además de la solicitud de una entrevista, y nosotros no hemos podido dar con el encargado de Relaciones Públicas porque nunca está en el ministerio. De hecho, nos dijeron que desde la semana pasada no había ido todavía ayer. Entonces, obviamente que nadie va a encontrar el personal pertinente en el Ministerio de Obras Públicas porque nos dan pie a la especulación y aparentemente están en campaña. La justificación del ministro, porque todavía figura en la última nómina como empleado activo, fijo, el ministro Gonzalo Castillo, yo creo que debe de dársela a niños que estén en un preescolar. Y vamos a poner en pantalla el artículo 95 de la Ley de Función Pública que él interpreta a su conveniencia. Dice lo siguiente: el artículo 95 de la Ley de la Función Pública, que es al que él apela, dice: la renuncia es el acto mediante el cual un servidor público ejerce su derecho de poner término a su relación de empleo con el órgano
o entidad administrativa a la cual pertenece. El término de las relaciones funcionariales tendrá efecto una vez el acto de renuncia haya sido debidamente aceptado por la autoridad competente o el día siguiente del cumplido el plazo de 60 días para su aceptación. Vuelvo atrás. El término de las relaciones funcionariales tendrá efecto una vez el acto de renuncia haya sido debidamente aceptado por la autoridad competente. Al día siguiente, ¿a él le rechazaron? No. ¿A él no se la han aceptado? Es una información que no tenemos. Lo que sí tenemos claro es que de una vez, cuando él anunció el 31 de julio, que dijo efectiva irrevocablemente el próximo lunes, que sería el 5 de agosto, él no puso un pie y él mismo lo reconoce jamás en el Ministerio de Obras Públicas. Termina el artículo 95 diciendo, el renunciante debe entregar a la autoridad competente bajo inventario los equipos, archivos, documentos y demás bienes bajo su custodia. Bueno, yo quería en este punto hacer un señalamiento que equivale a una denuncia. Ayer, el ministro de Obras Públicas, Gonzalo Castillo, porque lo sigue siendo de acuerdo con el artículo 95 que acabamos de leer, organizó un acto de recolección de fondos con contratistas del Estado, siendo él ministro todavía, porque de acuerdo con este artículo, el plazo de 60 días para su aceptación no se ha visto que se le haya aceptado, por tanto él sigue siendo si se la el rechazan, ministro. sería Si se la 60 rechazan días. en 60 días, por tanto él hace una interpretación incluso que lo perjudica en los términos de su activismo político. Ese acto que se hizo ayer con contratistas del Estado era a $1.000.000 el cubierto. La realidad de la sociedad dominicana tiene que cambiar. Uno no puede hablar de espacio democrático, de lucha política, en medio de una sociedad que cada vez más hace del ejercicio de la libertad individual prácticamente un acto especial. Aquí el que no tiene dinero no se puede postular. Se acaban de retirar 100 y pico del PLD porque no tienen con qué mantener una campaña y 87 del Partido Revolucionario Moderno en la entrega definitiva de los listados a la Junta. Y este hombre puede recaudar millones en una noche en virtud de que llama a los contratistas del Estado en la actividad de ayer que se hizo y fue pública porque se publicó la invitación hace ya semanas. Pero él lo dijo en la entrevista en la radio en Sol, que estuvo ayer, que él tenía un acto en la noche de recolección de fondos. Y que tenía otro hoy. Pero es función de ministro porque son... sigue siendo el ministro. Sigue siendo el ministro, pero además quienes él convoca son contratistas del Estado, la mayoría. $1.000.000 por cubierto. No, eso en realidad solo en un país donde la anomia es general, donde la funcionalidad de las instituciones es nula frente al poder, es que puede ocurrir cosas semejantes. De eso hablamos cuando hablamos de que el PLD como partido ya perdió el hábito de competir en igualdad de condiciones. No puede competir en igualdad de condiciones. Tiene que ir con todos estos ventajismos al debate político. Que vaya por su competencia, por su calidad, que no use los mecanismos del Estado para desplazar a sus propios compañeros, porque a Reinaldo Pared lo defenestraron, porque defenestró a Carlos Amarante Baré y defenestró a todos los otros, pero no por su carisma, no por su influencia, es por esto que acaba de ocurrir anoche mismo, que quién sabe cuánto pudo haber recaudado. Yo me imagino que fueron muchos los millones que fueron a la faltriquera de esa campaña electoral sobreabundante, llena de dinero, sospechosa y sencillamente desarticulante de la institucionalidad de este país. Como contratista, ¿cómo tú te le niegas al ministro que te contrata? Exactamente. Es una situación complicada. A él lo que más le genera este vendaval de informaciones contradictorias y hasta cierto punto de conjeturas es que el Poder Ejecutivo no le haya sustituido. Es el primer caso tal vez en mucho tiempo que hay una cartera sin cabeza por tanto tiempo, valga la redundancia. El hecho de que el Poder Ejecutivo, el presidente, no refutara la renuncia, porque ya esto era, digamos que un acuerdo verbalizado y publicado
desde hace ya cierto tiempo, pero que tampoco sustituya al ministro de Obras Públicas, Gonzalo Castillo, es lo que genera que la gente se pregunte quién está entonces dando las órdenes en ese ministerio. Si ciertamente él dice que la Constitución le provee 60 días luego de la renuncia o luego de la separación, si no hay un sustituto, porque las instituciones no se abandonan y eso es constitucional, no es menos cierto que no puede ser que en este país no haya otra persona que pueda asumir el Ministerio de Obras Públicas y que el descabezamiento de esa institución sin sustituto hace que se conjeturen todas las ideas posibles. Él dijo ayer en unos audios que nosotros escuchamos que el aumento de la nómina se debe a la aprobación del aumento del salario mínimo que se le hizo a los empleados de obras públicas y que el aumento de 150 a 200 empleados se trataba de las brigadas de limpieza que se ponen a circular por los barrios y las carreteras y que no era nada del otro mundo y que el tema de la nómina era porque simplemente aparentemente no se había actualizado. Pero el tema del ministro Castillo, ahora precandidato, es un tema de ética. No es un tema de ley, porque ciertamente él entregó la renuncia y él hizo un acto público anunciándola. La pregunta aquí es, ¿por qué se sigue vinculando a los empleados del ministerio con las actividades políticas del ministro? Está violando la ley, no solo éticamente que está incumpliendo. Quizás para él 153 empleados más en un mes sea un disparate. Pero no es un disparate cuando se trata de recursos públicos. No es un disparate ni algo inverosímil cuando se trata de recursos públicos aumentar casi 8 millones la nómina en un mes. Pero tampoco puede ser una coincidencia que durante ese mes usted esté activo como precandidato del Partido de la Liberación Dominicana, de la corriente danilista, y que ese ministerio no tenga un ministro y que sea usted quien figure todavía. Habíamos denunciado hace ya par de semanas de que usted seguía, señor ministro Gonzalo Castillo, en la página oficial del Ministerio de Obras Públicas como el ministro activo. Estábamos esperando con ansias que publicaran la nómina y ciertamente en la nómina usted aparece como ministro. Cuando usted hizo su renuncia pública el 31, que se supone todo el protocolo debió activarse para que usted no saliera ya en esta nómina de agosto y ya dijo que era irrevocablemente a partir del día 5, el Estado le está regalando a usted, aunque usted no le represente nada, 300,000 pesos que usted no se ganó. Sí, es que lo cobra. Porque es que usted no está desempeñando un papel en el ministerio, usted está en campaña activamente. 7.5 millones de pesos, mucho más de ahí, en un mes, que a usted se le paguen 300,000 pesos, eso representa mucho para cualquier ciudadano y más cuando se trata del dinero público. Pero además del salario y el aumento de la nómina y el aumento del personal, que todos sabemos que son estrategias políticas, recursos políticos que se han empleado muchas veces, está el hecho de que muchos de los recursos en relación con los cuales se define la función del Ministerio de Obras Públicas también han sido empleados para ello. Por ejemplo, una de las denuncias de Amarante Baré hablaba de la presión del asfalto y decía claramente el Plan Nacional de que el Plan Nacional de Asfaltado, que además ahí hay un problema que hay que investigar. Si en este país existiera Cámara de Cuentas, eso debía ser investigado profundamente, porque hay que ver quiénes son los accionistas de estos grupos económicos que mueven el asfaltado en coyunturas políticas. Sí, son con los mismos contratistas que van a las cenas. Exactamente, ahí era que yo iba. ¿Sabe Sí, cuántos son millones? Los mismos contratistas que fueron a la cena de ayer. ¿Cuántos millones en un mes? En el mes que él ha estado en campaña, en asfalto, más de 3.030 millones de pesos. O sea que no es en abstracto, no se está hablando en abstracto. Eso es una coincidencia, probablemente, y nosotros estamos especulando. Ajá. Una coincidencia, un hombre que ha gastado en una pre-campaña cerca de 2.000 millones de pesos. Solo en una pre-pre, porque esta no es la pre-primaria, es la pre-pre, la que se acaba de agotar dentro del Partido de la Liberación Dominicana. Las primarias vienen ahora. Veremos en estos 25 días que quedan qué monto va a poder gastar un hombre que tiene además caudales infinitos derivados del esfuerzo colectivo de la sociedad en el pago de sus impuestos, que están todos a su disposición, porque no podemos olvidar. Yo leo y oigo a gente hablando de que del fenómeno. El fenómeno. Tsunami, él se autodenominó el tsunami. Pero ¿qué fenómeno?
Es verdad que un tsunami, ayer sí. hacía un matemático, por ejemplo, Un tsunami. un matemático amigo hacía el cálculo de quiénes votaron en la preprimaria del Un PLD. tsunami, sí. El 0.3 de voto fue lo que hubo para seleccionar a Gonzalo Castillo a nivel de todo lo que están en el padrón de la Junta Central Electoral. El 0.3, no hay una marcación que te diga que el tipo es un fenómeno. No, el tipo tiene muchísimo cuarto del Estado Dominicano y lo está usando para promoverse. Es un fenómeno. Descaradamente. Andrés. Es un tsunami, se lleva todo lo que está a su paso. ¿De qué manera? ¿En dónde recae su fuerza? Todos sabemos dónde. Y no se trata, señores, de que uno tenga nada personal en contra de Gonzalo Castillo. Lo que pasa es que nosotros somos veedores como periodista del manejo de los recursos públicos. Él ha sido el único de los precandidatos que ha estado más reciente y que sigue activo en una institución pública. Yo me he dedicado en la última semana y media a ver todos los gastos en este último mes de obras públicas, y lo que sucede con el tema de la publicidad también es abismal. Lo que sucede con el apoyo a cosas que están totalmente divorciadas de las funciones de esta institución, apoyo a festivales, apoyo a recogida de basura, no tiene nada que ver con la función de esta institución, y en este último mes se están realizando. Entonces, no podemos creer en la coincidencia, y no significa que porque nosotros estemos vigilantes del dinero, de cómo se maneja el presupuesto nacional y cómo algunos lo aprovechan en beneficios particulares, que estemos con ningún candidato, por favor. Miren, antes Hay de gente ayer, que dice, no, pero tú estás con Leonel, porque nada más critica. Por Dios, antes Dios de me ayer, libre estar pero es con que ninguno el de los papel de nosotros no es candidatos. hacerle el juego a ningún candidato político. Antes de ayer, Participación Ciudadana publicó un informe del cual hizo una nota de prensa bastante, digamos que completa, donde hablaba del papel de la Cámara de Cuentas en todo este dispendio de dinero. Hay instituciones, ni obras públicas, ni la Presidencia, ni el Ministerio de Educación, en años se han auditado. Dice que de las 4,000 y tantas de auditorías que debió estar haciendo la Cámara de Cuentas, solo ha hecho 340 y algo. Y que hay instituciones como el Ministerio de la Presidencia y todo lo que tiene que ver con la Presidencia que no lo ha auditado nunca. Que las instituciones que tienen mayor flujo de dinero, obras públicas, educación y salud pública, no tienen una auditoría hace años. Que el 4% no se ha auditado nunca. Entonces, cuando nosotros pedimos explicaciones de dispendio de dinero desde instituciones que manejan tanto, no tenemos a quién pedirle una explicación, ni a quién pedirle que cumpla su rol, que debe ser fiscalizador, como la Cámara de Cuentas, porque ellos también están en otra cosa. Son cómplices, Dios mío, y están en las mismas prácticas. A propósito es lamentable de que uno eso, tenga que generalizar. A propósito de eso, tenemos la perspectiva de Alicia, que versa justamente sobre el tema de la campaña y la justificación de las nóminas del Ministerio de Obras Públicas. Pero antes de la perspectiva, vamos a ponerle a ustedes en pantalla una documentación que nos hicieron llegar, que confirma que realmente en el caso de la joven Anibel, el lamentable desenlace en San Pedro de Macorís, realmente la fiscal que llevaba el caso, Luz Aurora, tenía conocimiento del acuerdo, contrario a todo lo que se había dicho públicamente. Luz Aurora es quien sube a estrado y quien dice que la han sorprendido en su buena fe. Tenía conocimiento de ese acuerdo. Consta en esas documentaciones que nosotros tenemos y que vamos a pasar a noticiassin.com para que ustedes puedan tener la información solo con un clic en los próximos minutos. Una cosa que no podemos dejar pasar respecto de ese caso de San Pedro es que no se ha dicho nada de los jueces que componen el Pleno, que viendo que había una dicotomía, que había una diferencia entre la fiscal actuante y la fiscal titular, del caso de la sección de violencia de género, ellos continuaron con la audiencia, a pesar de que debieron suspenderla y entonces llamar a una audiencia nueva y llamar a las partes para socializar o conocer cuál era la condición del acuerdo. Y que a pesar de que Luz Aurora conociera, que sería una falta en todo esto, que conociera del acuerdo, el hecho de ella haberlo mencionado en estrado y decir que no estaba de acuerdo, que la víctima no estaba de acuerdo, que había que consultarlo con la víctima,
que no estaba segura de que se había firmado por la víctima. Todo lo que ustedes saben que ella dijo y que la habían tomado en su buena fe, sea o no sea cierto, era motivo suficiente para que esa audiencia se suspendiera, se notificara y se llamara a las dos partes y entonces se tomara una decisión distinta a la que se tomó. Y de esos jueces no se está haciendo una investigación. No, eso la incluye a ella ahora en una investigación más profunda. Pero los jueces del colegiado del distrito de San Pedro de Macorís tienen una responsabilidad alta y la Suprema Corte de Justicia tiene que actuar en consecuencia, no es solamente con los fiscales. Así es, vámonos a la con Gonzalo otra vez. Vámonos a la perspectiva con Alicia Ortega. La lucha contra los actos antiéticos, que en ocasiones se llaman aquí indelicadezas para tratar de disminuir su gravedad, parece que no tendrán fin porque cuentan en muchos casos con la connivencia de las áreas oficiales de poder llamadas a prevenirlas y combatirlas. Un ejemplo actual que retrata de cuerpo entero esa inaceptable práctica, una de las tantas modalidades de corrupción administrativa, la acabamos de ver con la revelación de que Gonzalo Castillo sigue en la nómina del Ministerio de Obras Públicas, con un sueldo de 300,000 pesos, a pesar de que había presentado renuncia a ese puesto con efectividad el 5 de agosto pasado. Ante este hecho inaudito, sobre todo porque Castillo está en plena labor proselitista como precandidato presidencial escogido por la facción del PLD, que sigue la corriente del presidente Medina, los periodistas le pidieron que ofreciera una explicación y su respuesta fue insuficiente y desconcertante. Decir que él presentó renuncia, que hasta ahora no le ha sido comunicada la aceptación por parte del Ejecutivo y que en ese caso la ley le da un plazo de 2 meses, no es aceptable ante la opinión pública, que espera de los funcionarios públicos actuaciones transparentes y ajenas a cualquier comportamiento indebido. Independientemente de lo que una ley puede establecer en este caso, que es dudoso y discutible a la luz de la argumentación de Castillo, es claro que en su caso hay una actuación mínimamente antiética, puesto que nadie puede cobrar en una nómina del Estado sin trabajar, y mucho menos como cabeza de un ministerio que es el más importante del tren administrativo estatal. Tal como certeramente ha señalado la sociedad civil, su situación es todavía más grave porque él está en la carrera por la presidencia con el favor del gobierno y con posición privilegiada, pues sigue disfrutando del ingreso como si siguiera dirigiendo obras públicas desde fuera, aunque siempre se debe conceder el beneficio de la duda a riesgo de incurrir en un acto de ingenuidad. ¿Cómo se explica que el presidente Medina haya permitido esta cuestionada dualidad y no haya sido puesto al tanto de la misma en el mejor de los casos? ¿O acaso es una estrategia acordada para mantener una llave insólita de dinero para el proyecto presidencial de Castillo y asegurar su reincorporación al Ministerio de Obras Públicas en la eventualidad de que no triunfen las primarias del PLD? El país espera respuestas.